Dak ke nanglut un-e, nangle arkan neli ari ta. Dei. Nangle ari, neli ari. CM le ari, Prime Minister le ari. Majok le ari ta, panchayat ke dak ke nanglut un-e. Panchayati Raj ke Sixth Schedule area pen apahera si Panchayati Raj. Clear? Constitution alongsi. Majok le ninghang ta lake dak ke nanglut un-e. Si Panchayati Raj alar abang ke dak ke Village Council seng un. Kalilo sir, ako neli nangli panang silat ko. Panchayati Raj already si lake dak ke impact lo. Oh, na si ka impact mati ko ni. Kodak lo nelitum ke. Kisi alam ya sir di. Lahai nangpaklang ni practical klem le nangtum kepaklang nelitum ke klem atum. Lake already lake kini lo ba klem lo. Ko lo klem. Sixth Schedule area constitution along avi. Ladak kelang ke pilo dak kedo po Sixth Schedule area along ke Panchayat, dak Sixth Schedule area ke Panchayati Raj ke lut un-e. Lake already implement lo. Implement me te ko bang all Assam bang implement lo. All Assam, all India implement lo. Lut det lo. Ladak si, ladak lason tok lok chot ke, lason tok lok chot ke ne ko block bisas ko. তহঁতে ক'ৰবাৰ পৰা লিখি লৈ আনিব, latum ne kroi nai ma. Kroi chethan nang pute Constitution expert hon chit vana, duna. Lali, nangtum la tok lok pen ne van. Lason ke ne ta van thek puji. Ako akang le na, oh, nangthan lang. Nangtum isi alam bang kroi bang kroi punoi. Je ka, Sixth Schedule area bang Panchayati Raj lut un-e, kroi bang kroi. Ante, ne ta lasi kroi. Ne ta lasi kroi. Ne ta lasi kroi. Ta Sixth Schedule area ke Panchayati Raj lut un-e. Ne ta lasi kroi. Pen lasi netum ta council pen ta lasi netum proposal kipi. Pen MoS ta lasi sign chikuri. MoS along ta lasi sign MoS along ta lasi Panchayati Raj kali. 2013 laso jitu hiri na, council pen ke pothai, jitu drafting bill. La masi netum ke longlok lo, mo mo. Village council aro rim lo mati lake. 2012, lasi non ta, non ta 2013, lang mati ko laso, mo ta. 2011, 2012, 2013 malam oi. Netum ke already non latest netum aphan instruction dolo je village council seng nangpo. Council pen. Pen village council kesengji a category ke, a guidelines ke 500 minimum lapen 1500 maximum. Labangso population angbong si village council keseng nangpo pusi already guidelines nangle-et. Nangle-et. Nangle-et pen block atum pen ta netum pen nanghang-etlo. Lasi mohet ta netum ke dak pen kesubmit ta Langsomepi Development Block under ke 15 ta village council a proposal netum pi-etlo. Pen Ante lake kali lang mante, village council kali lang mante. Village council lo. Panchayat kali lang mante. Panchayat kali. Panchayat kali kali. Koson si panchayat kali lang. Koson nangtum panchayat nangpaklang he. Lake panchayat ke dak ke nanglut un-e. Panchayat nanglut un-e lake. Oro tangte Sixth Schedule alar kopi kelang ilitum hala bang klem. Village council lo. Sixth Schedule along ke. Netum rong sar tum panchayat alar ke. Song je netum aphan kali, nangchingki lason kali. Chingki nang, chingki nang, nangchingki tha, nangchingvai tha, netum aphan clear nangpi tha. Nangchingvai po, pilong chingvai. Nang clear vision di bepi nangtum nang practice, nang practice. Aphrang aso rong sar atum luo pu nang target ini, netum aphan kam se kam isi asong dolo neta, nangtum neta nangtum along si dolo. Oh. Neta nangtum along si klem dolo. Lapen nang ta labang nang ne je village council. Nang MAC ke ba nang than MAC nang maman ke rato. Sixth Schedule ba ajoine si nangli ta. Nangli EM ta manlo, ilitum kadokave alam lo. Sixth Schedule ajoine si ilitum ke laso council ke dobomlo mati. Village council ke Karbi Anglong dopo, Dima Hasao dopo, pen nang Bodoland hemprek dopo. Hang pang mesen amonit si pini nang ludun tap la sirap thata pon tap pon pu. Pon tap te. Doni, doni. Nang masa aling si pon tap ra, pon tap te. Nang elected amonit lo. Oh. Ante political pu amonit nang tha. Political pu amonit. La nang chiri pame tu. Nang ke dua pu amonit. Political amonit ke kan kera rat man ko. Elected pu ante. Elected pu te thek dik nai bhai. Ada constituency tumi ke bang nang kroilo nang, piso si nang, nang people kroi lo. Ha? Kachiboi lo bang tu. Kachibong kali lo nang la, laso bang kroi lo. Kachiboi lo bang ma. Chibong kali. Chibong pu de puna. Chibong ibu pi lo bang bang bang. Itu mesti kanan. Lana constituency netum aphan nang kroilo. Lana constituency nang kroilo. Chibong bang tu. Kali ke chibong bang ma. Chibong. Chibong bang tu. Chibong je la kali. Chibong je la kali. Junu dak ma. Ibu junu dak ma. Kali. Kachibong bang ma. Netum pini. Alang, alang. Nelitum ke panchayat committee do le. Block committee do le. Block committee. Non ningkan hini. Dia problem. Block committee ke chok le. Nelitum kopisi non ningkan hini scheme hini ma pusi nelitum meeting do. Nelitum constituency do, nelitum block lo. Nangtum komatlo? Nangtum komatlo? Nelitum constituency lo. Scheme lo, na badha dia nelitum komatlo? Non ningkan hini scheme hini ma si nelitum ke kecil. Political party, non political party. Nelitum ke political party. Lasi nelitum laso ahormu abang. Nelitum ke panchayat, oh, latum dulu. Panchayat, panchayat. Oi, Abdul, Abdul. Charju, charju. Nelitum pini meeting presa. Latum meeting presa. Nelitum panchayat alam ethan kali. Neli latum si meeting presa. Non kevangji ningkan hini, itum block committee scheme hini ma pusi nelitum ke pini meeting chingvai. Nangtum panchayat development block. Don't tell, have to go. Sir. Political meaning. 1991 political science major neta sala nonsense. Neta 1991 ningkan si political science major kasi pati. Cholo, cholo, sir. Latum arjunoi, nang kentek le bang. Latum arjunoi. Kopi meeting si kedolo pra latum arjunoi. Meeting bisa bek dong ha. Laso nang birabi. Cholo, cholo, cholo. Chingki jom chingki jom. Nanglitum, nangtum si akha. Nangtum elected member lo, nangtum non pini sorkar, kali, sorkar. Viri son viri. Pen bang noi. Ate nelitum ke ching, laso alam ethan pote, dak kali. Memorandum. Sixth Schedule alam heng pote, dak kali. Rong aso along ethan ikna oi. Mo chethana. Nangtum question ni pharami ma. Thana lo, juda lo. Juje lang bo, nelitum clear de lang mati. Nangtum clear ba la present nori no. Clear lang di ho. Nelitum non kevangji ningkan hini block ahin pen, nelitum constituency arlo pi pi scheme hideng ma, halabangso scheme hideng hala nelitum chingvai. Jap te chingvai nelitum. Kalang buka. Gram Sabha ke, ahok ke mo ba nelitum hala mo lagi Gram Sabha. Panchayat ahormu lo, hala mo lagi. Jadi, Oi, kole. Pen kami yang tu asap asap bilang non ta de. Meeting kali lo. Itu mau declare. Nang hana clear je dorkar bini ke. Nang clear bison ai dah council ai noi. Dak ke ni nang clear ni. Dak ke ni tum chingvai lo ke. Rong asor clear lo ke. Nangphan clear bison ai kuri ba meeting kali dak ke. Nelitum bi civil officer. I civil te dak ikin ibe kena ke thong ta. Lam nang ita dari na. Tiang lo ke thek na tu. Jonathan Pathak, first deputy chairman sudah. Malo kechokche. First ke council 1951 ningkan abang DC abang chairman sudah. Jonathan Pathak si non tribal monit si hadak deputy chairman sudah. Malo kechokche indela. Nangtum ma. Nangtum ma. Sixth Schedule itum ateng pen non kam to nela. Chok lo di kona ta. Nang baba ne nang chini lo. Oh, lo, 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 lo. Very sorry. Very sorry. Bono la. Cheplang rang na, bono. Bono la, chino la. Pilo nang uthai nang boda, lam chethan le. Jumi jumi bai than ave ko, record chethan le. Arong chelang lo muli. Arong chelang kali lo ti, lahai ke. Arong chelang chingvai alam ke record kuri me bo. Nang ni record. Record ni, nang record ni. Record ni. Tangte bikok pune. Record.